Ito! Kitty! Bye! Ayan na! Ayaw kayo pumasok! Ngat! Bulag ako ah! Wala akong pake kung bulag ka, bobo! Oh! Pasok! RW daw! Ayan ang dami! Utang ina mo! Ah! Ano? Kaili mo! Eh, ikaw pa! Utang ina mo! Ano? Dragon Emperor yan! Ay, bulag ka! Oh! Kinain na naman! Ano ba yun? Na! Oh! Nandito po yung SU! Hanap na oh! RW! Ungat-ngat! Ay, 5-4 ha! 5-4! 5-4 ha! 5-4. Tara, gilas! Sabi ng ulan. Mid! Oh, no! Wala oh! Kunin mo na, Brad. Kunin mo na, Brad. Nice one. W yan, pare. Nakaipon. Ay, putaran to! Huwag ka mag-alala. Nandiyan si Pulpo. Balik! Balik! Hoy! Sino kayo may saliting yun? Base nila. Red na lang. Hoy! Ingat sa mic ko! Oh. Eto, FK! Oo, nandyan yan! Ay! Ay! Ay, putang ina dito mga Red kayo. Talir. Eh! Right click. Patayin mo! Oh, patay na yung tunnel. Patay na. Clicky, record ka na lang. Low, pre. Ah, ito. Stairs. Nice! All. Yung ano mo. All. Ay, basa! Okay. Tama yan. Baka magpulpo sa lower ha! Kaya ka na! Bilis! Sige, tol. Sige. Oh, wala na. Alas na. Dalawang mid! Sa pamid! Hoy, back up! Mid daw. Saan ako? Dalawang mid! Wala stress! Nasamis natin ha! Nasaan yun? Sama! Gupito. Hoy, saglit lang! Baka mag-usapin! Well, top! Oh, box daw, box. Mau! Tara. Sino to? Oh, flag to. Tara. Wala yan, FK yan. Oh. Tsaka lang. Okay, FK. O sige, set ka na. Mag-night skill ha! Mag-donate skill ka. Oy! Ayun! Guys! Para lang ako tumira ng flower base! Last one! Ano yung flower base display? Hoy, papawalang tubig! Mimit! Bulagin mo! Okay, tama dyan, Injen. Gapo, utang ina! Nice. Lower daw, bro! Lower! Tama yan, tama. Sorry! Tama yan, that's good. Patayin mo! It's on, Tails! Hoy! Tails, it's on it na pare! Takbo. Nice one! Patayin mo! Dadalawa yan na! Nice mamaw! Nice one! PSG! Nice one! All six. Oh, sikso! Mamaw, sama ka sa akin, mamaw! Mamaw, sama ka sa akin! Upper. Upper sila. Magsisiksik. Upper. Hoy, bulag ako! Hoy! Gapo, utang ina! Mid PSG!